kisah cinta kamu gimana? Seperti apa, Rin? Ya, kisah percintaan aku tuh Dia sebetulnya... udah mulai ini. Saya coba perdalam lagi aja. Perdalam lagi. Udah mulai. Oke, fokus ke titik merah yang di depan sana. Oke, fokus ke titik merahnya. Oke, apapun yang kamu rasakan sekarang, kondisikan diri kamu lebih nyaman, lebih rileks ketika seiring dengan tarikan dan hembusan nafas kamu. Bawa diri kamu ke dalam masa lalu kamu dan kamu bisa ceritakan segala sesuatu yang terjadi di masa lalu kamu dan ceritakan lebih jujur dari sebelumnya. 1, 2, dan Kisah cinta kamu seperti apa? Jadi dulu saya punya mantan, Mas. Oke. Terus saya diputusin karena dulu aku tuh badannya gendut banget. Oh iya, serius? Iya, Dulu betul. gendut, sekarang kurus gini? Jadi ya dulu aku gendut banget. Ya. Jadi aku bisa kurus seperti ini karena aku dimotivasi sama teman aku. Oke. Teman aku tuh namanya si dia. Dia, oke. Jadi dia mau motivasi aku supaya aku bisa putus sama mantan aku tuh juga. Ya. Terus aku juga akhirnya kan termotivasi dan aku jadi Ya. pelatih dance Ya. dan aku juga bisa lepas dari mantan aku itu. Oke. Oh, jadi sekarang udah bisa move on ya? Sudah. Udah. Nah, sahabat kamu nih, dia ini boleh kita video call nggak? Boleh. Ya sekalian aku juga pengen ngucapin terima kasih banget sih sama dia. Oh gitu, iya. Iya, karena berkat dia aku Oke. jadi bisa seperti Oke, ini. oke. Abi balikin, Bi. Oke, ketika saya hitung 1 sampai 3, oke, kembali dalam keadaan normal kamu seutuhnya, lebih sehat, lebih semangat dari sebelumnya. 1, 2, dan 3. Oke. Nah, oke. Tadi gue minta nomor sahabat lo. Dia bener kan sahabat dia kan? Loh, kok Mas Uya tahu sih? Tahu, iya. Saya sahabat dia juga. Kita telepon boleh nggak? Emang Mas Uya punya nomornya ya? Ya, aku kehilangan justru ada nomor teleponnya nggak? Aku ada. Boleh kasih ke kita? Boleh. Tapi aku masih bingung. Mas Uya kenal di mana ya? Ada coba. Kayak nomor. Nih, Mas Sofyan Dimsum. Ya, di tengah. Ya, kamu clear ke depan. Oke. Stop. Ya, silakan. Halo? Halo. Halo Ririn. Dia? Kamu gimana kabarnya? Aku baik, kamu apa kabar? Aku juga baik. Ya ampun, aku kangen banget sama kamu. Kita udah lama nggak kontekan. Kamu lagi di mana itu? Aku lagi di garis tangan, lagi di Antv. Kamu di mana? Aku lagi di mobil, tapi baru sampai rumah sih. Oh, emang kamu mau kemana? Baru sampai rumah, aku tadi dari luar. Oh, iya, aku kan ikutin saran kamu untuk ikutan garis tangan, makanya aku di sini. Ya, aku makasih banget ya sama kamu ya dia. Biasa aja lagi, kan udah wajar namanya sahabat. Lagian kan aku itu yang buat yang terbaik untuk kamu. Makasih banget ya dia ya. Kamu tuh baik banget sama aku. Gara-gara kamu, aku udah bisa putus sama mantan aku, si Hasan. Terus juga kamu selalu memotivasi aku. Makasih ya. Aku masuk rumah dulu ya. Kamu mau kemana? Dah. Nah, nanti kita lanjut lagi. Dah. Iya. Kok belum dimatiin ya? Belum dimatiin teleponnya, Mas. Ya? Dia? Cuman dimatiin gue doang, nggak di Tapi dia punya videonya nggak kelihatan, cuma suara dia. Masih nyambung ya? Nah itu tadi suara siapa tadi? Kamu sama siapa? Nah, itu temen aku. Kok aku kayak dengar suara si Hasan sih? Rin. Itu siapa? Jawab siapa? Itu mantan aku, Mas. Itu mantan aku. Aku bisa jelasin, Rin. Aku bisa jelasin. Kamu benar-benar kurang ajar tau nggak dia? Oh, jadi sahabat kamu rebut mantan kamu? Kita bisa jelasin berdua. Enggak kayak gitu, Mas Uya. Kamu nggak usah kurang ajar ya? Maksud kamu apa, hah? Pantesan ya? Kamu dukung-dukung aku untuk putus sama si Hasan, ternyata kamu selingkuh sama dia, hah? Dengar kita penjelasan kita berdua. Kamu nggak usah jelasin apa-apa lagi, Hasan. Kamu diam! Kamu dengerin aku jelasin. Mereka berdua tuh udah jahat banget sama aku, Mas Uya. Kamu nggak bisa kayak gitu. Aku lupa kalau aku udah Ririn. Tadi aku lupa matiin. Baik, kamu nggak matiin sih. Bibi coba relaksasi, Bi. Halo dia, halo.
Iya, Dia tadi di situ ada benda apa aja ya di situ? Ada bantal nggak bantal? ada boneka. Oh boneka, coba lihat bonekanya. Oke, coba lihat boneka apa itu ya? Boneka boleh kamu lihat bonekanya? Boleh kamu lihat? Lihat Dasar bonekanya. kamu perempuan nggak? Coba. Boleh lihat bonekanya, lihat, fokus ke bonekanya. Oke, fokus. Sekarang kamu cium-cium bonekanya. Oke, cium. Oke, semakin kamu cium boneka tersebut, rasakan kembali kamu sudah masuk dalam kondisi yang sangat nyaman, rileks, dan sangat luar biasa sekali. Apapun yang kamu rasakan sekarang, itu adalah kondisi di mana kamu sudah masuk ke dalam kondisi yang sangat rileks, tenang, dan lebih nyaman dari sebelumnya. Dan nanti pada hitungan ketiga, siapapun yang bertanya nanti, kamu akan mengakses segala sesuatu yang terjadi di masa lalu kamu, dan kamu bisa ceritakan lebih jujur dari sebelumnya. 1, 2, dan 3. Oke, dia jujur, sebetulnya apa yang kamu lakukan dengan mantannya Ririn, Hasan? Saya sebenarnya sayang sama pacarnya Ririn, Mas Uya. Oke, terus? Gimana? Dan saya sebenarnya galau antara milih Ririn atau pacar atau Hasan. Berarti lo apa ya? Lo menyakiti pas sahabat lo dong? Habisnya saya galau, Mas Uya. Saya suka sama pacarnya Ririn. Terus ceritanya apa lagi yang terjadi? Selama saya pacaran sama Hasan, saya sering dan Aduh. saya 2 minggu, telat 2 minggu. Cewek ya. Dasar kamu tuh tahu nggak? Berapa kali? Nggak kayak itu, Mas Uya, karena saking banyaknya. Wal. Banget ya jadi cewek ya. Kamu tuh nggak malu tau nggak sih Kan dia? telat 2 minggu, Mas Uya. Apa? Saya udah telat 2 minggu. Telat 2 minggu. Ya, Terus jadi Hasan harus tanggung jawab. Hasan nggak berani tanggung jawab, cuma mau enaknya doang, Mas Uya. Bohong, Mas. Bohong. Aku mau tanggung jawab. Jadi yang nyuruh Ririn putus tuh lo kan? Udah. Jadi biar lo bisa pacaran sama Hasan gitu. Lo nyuruh Ririn putus sama Hasan ya, benar ya? Ini urusan gua. Pacar sahabat lo sendiri keterlaluan sih lo. Parah ditikung. Kalian tuh benar-benar jahat tau Sadar, nggak Bi. sih berdua? Balikin. Halo dia, apapun yang kamu rasakan sekarang, kondisi apapun, banget. kondisi hati kamu, oke? Saya kembalikan ke kondisi normal seutuhnya pada hitungan ketiga. 1, 2, dan 3. Aku tuh gak nyangka sama mereka berdua, Mas. Dan bahkan aku tuh udah percaya banget sama si dia. Iya. Tapi ternyata dia juga hianati aku juga. Aduh.